Loh, HP-nya mana? Oke, sekarang kita akan mengunboxing Redmi Note 8. Ini adalah yang warna Moonlight White dengan RAM 6 GB dan internal storage-nya 128 GB. Sini sudah diproduksi di PT Sapnusa Persada ya, jadi ini udah buatan Indonesia. Keren sekali kan? Ini sudah buatan Indonesia dong. Oke, kita langsung aja unboxing ya. Oke, sudah bisa sekarang. Ya, di depan sendiri ada kompartemen. Kita buka dulu lah ya kompartemennya. Isinya apa sih? Oh, ada SIM card ejector dan ya seperti biasa dapat soft case. Soft case. Soft case bening. Lalu ini ada panduan pengguna dan pusat layanan garansi ya. Oke, kita singkirkan dulu. Ini ada HP-nya. Oh, ada pembatasnya. Lalu ada colokan chargernya. Ini 5 volt 2 ampere. Wow. Lalu oke, sudah USB Type C. Oke, ini HP-nya. Wah, ini cantik banget sih belakangnya ya. Dan ini sudah dilapisi Gorilla Glass 5 dari depan belakang nih, Gorilla Glass 5 nih. Oke, kita kletak-kletak ya. Oke. Oh, ini langsung ada infonya. Jadi bisa micro SD plus 2 nano SIM card. Jadi ini bukan hybrid ya. Jadi bisa tiga-tiganya sekaligus. Kita nggak harus mengorbankan salah satu. Tapi ini udah 128 GB kayaknya nggak butuh-butuh amat micro SD sih. Kletek mania. Oke, ininya juga kita kletek. Kalau versinya Bang Review itu langsung gitu ya, ada bunyi nya. Ini depannya juga. Oke, kita coba nyalakan. Oh, harus lama ternyata. Sambil kita bahas ya, jadi wah ini lupa nih, hampir kelupaan nih. Ini jadi kameranya sekarang 4 ya Bung ya. Ini ada 4 kamera, ada wide kamera di atas sendiri, ada kamera utama 48 megapiksel. Ini adalah kamera buat bokeh dan yang terakhir kamera buat makro. Atau ini kebalik ya, nggak tahu. Pokoknya gitulah susunannya. Lalu ada flash di sini. Fingerprintnya, ini fingerprintnya asik sih, posisinya pas banget gitu. Dan rata gitu. Di bawahnya ada port USB Type C sama jack audio. Lalu ada speaker juga di sini. Di samping kanan seperti biasa power, volume down, volume up, lalu ada infrared buster di sini. Keren sekali dong. Jadi bisa nyalain AC-nya tetangga ya. Dan di sini ada slot micro USB sama nano SIM-nya tadi. Oke, langsung masuk ke sebentar, ini terlalu terang. ISO-nya saya turunin dulu. Oke. MIUI 10. Oke, kita nanti cepetin ya dari sini. Oke, akhirnya selesai juga settingnya. Cukup lama tadi untuk setting awalnya. Ya, ini adalah device-nya. Seperti tadi yang saya bilang, jadi ini udah 4 kamera ya. 4 kamera dengan resolusi maksimal 48 megapiksel. Makanya kenapa tagline dari Redmi Note 8 ini adalah 48 megapiksel superstar.
dan kamera depannya ini adalah 13 megapiksel. Jadi HP ini ada 3 varian warna. Yang pertama adalah Neptune Blue, yang kedua adalah ini Moonlight White, lalu ada Space Black. Jadi tiga-tiganya juga kece semua warnanya. Lalu untuk RAM-nya sendiri ada yang 332, ada yang 464, dan ini adalah 6128. Ini yang paling besar. Untuk harganya sendiri emang luar biasa ya Xiaomi. Hashtagnya waktu itu pada saat launching adalah harga yang sebenarnya. Jadi untuk varian terendahnya 332 itu dibanderol 2.099.000, yang pada saat flash sale harganya cuma 1.999.000. Kemudian yang kedua ada 464 itu harga resminya 2.299.000, dan pada saat flash sale harga perkenalannya itu 2.199.000. Dan yang ini RAM 6GB 128GB harganya 2.899.000, dan pada saat flash sale harganya cuma 2.799.000. Murah sekali bukan? Jadi pada saat launching kemarin tuh Mi fans tuh pada teriak-teriak semua gitu. Harganya nggak masuk akal gitu. Oke, itu saja unboxing kali ini. Dan sampai jumpa di video-video saya selanjutnya. Dadah.